toujours social mandefo, social tsika mandefo, ary tegna mbola maro raha ilaigna eto Toamasina. Zay mivolaniko, ninem continue fo. Anareo mahavita mivolagna zay, io tsisy problème, liberté d'expression zay nin'olo jiaby. Fa izy koa mivolagna zay, mivolagna raha marigny. Mivolagna raha marigny. Izy koa nareo mbola mi-invente, tsy mety aminay zegny, ary zay tsy maintsy mamala anareo. Hitanareo, zay nivolaniko, fandehananay eto, nde tianareo, nde tsy tianareo, fitiavanay tanjazana za tsy teraka eto Tamatavy, marary fona ka mahita raha mandala Tamatavy. Anao misy olo mivolagna za ty ta la réunion, za nagnampy olo koa tam cyclone avy. Or que za tsy teraka ta la réunion, magnampy olo karaha zegny raha ataonay, raha tsy za maramila volaniko aminareo zegny. Za fa karaha io, tia magnampy zay. Igny force-nay, za magnampy igny karaha cœur-anakahy hitako tsara, embelli za, navita raha za ty fa za fa tsy andeha petraka an-tragno, ino raha andeha hipitrahako agnatin-dragno, tranquille, mandeha mizaha télé, mandeha mizaha, za fa tsy zegny, tu vois, za zio ity réseaux sociaux ty, communication, l'arme le plus répandue dans le monde, tu vois. Anareo mivolagna tsy teo colonel Mikael, zay mankatio colonel Mikael. Anareo mankatia Ravalomanina, zay mankatio colonel Mikael. Anareo mankatia Andry Rajoelina, zay mankatio colonel Mikael. Azonareo zegny, zay narary pendant 16 ans. Anareo volagna fa zay tsy nitolona, zay nitolona grâce aux réseaux sociaux. Manontania koa anareo am ZNZ ao à Diego Suarez jusqu'à nanty, zay mbola miaraka amindreo fo. Zay mivolaniko en tant que maramila, adala za ko tsy posy colonel Mikael en tant que izy maramila. Mandem la Russie izy, ambilanareo izy mandeha, c'est ce qu'on appelle diplomatie. Azonareo zegny, mandem la France izy, ambilanareo izy mandeha. Mandeha en Chine izy, ambilanareo izy mandeha. Ambila izy mikoragna, gagnant gagnant. Tu vois? Izy koa possible izy io mivolagna am la France, raha nataonareo taloha igny fa tsy mety aminay fa zay izy io mila contrat gagnant gagnant. Ino maratry zegny, mivolagna izy am la Russie, gagnant gagnant. Azonareo, mais après mizay le tsy mahay kabaro resaka maramila, azafady aminareo. Izy koa journaliste mivolagna aminareo, ataovanareo karaha rugby, passe arrière. Azonareo zegny, azafady aminareo tsy agnatiny programme-naka zegny, ary za spécialiste resaka maramila. Allô, sitrana nanao mandeha mizaha général Péculas, chef d'état-major des armées, mikoragna am général Péculas anao. Raha zegny tsy haiko, tegna allô azafady. Voilà. Zanaka Savano, anao volagna fa allô ampoditsika amin'Andry Rajoelina zegny le fitondragna. Anao volagna tsy sava zegny fitondragna io, anao mivolagna zegny baka. Anareo le problème nareo, anareo tsisy argument. Anareo zio mivolagna fa colonel Mikael zegny en espace de 5 mois andeha agnapetraka building, agnapetraka raha jiaby. Azala, anareo tsy ravoravo, budget provincial fa miboaka, avion intérieur fa miboaka, anareo tsy ravoravo amizay. Ino koa raha tadiavinareo amizay? Merci zanaka. Non, franchement, les problèmes, les oulabio, l'homme voulna contre colonel Mikael io, les problèmes injo, iro afara n'écran mavozo. Tamni Andry Rajoelina tio, ro mavozo, tsy mivulna. Za ravoravo desov tio, fa za tegna ravoravo colonel Mikael zio, miaraka amitsika jiaby. De toute façon, lave colonel Mikael amare, zay atsika vahoaka koa lave. Za ravoravo Andry Rajoelina tio. Za ravoravo Andry Rajoelina fa tio. Raha ataon'ny colonel Mikael izy mandeha, ambilanareo izy mandeha, ambilanareo izy niasa Ravalomanina teo, nambelanareo izy niasa. Azonareo au moins 5 ans, niany 4 mois nareo mila mivolagna colonel Mikael aboa machine jiaby, aboa raha jiaby. Non, raha mety aminay hitanareo zay agnatin'ny goja, ino raha mety aminay? Zay tsisy moyen, ambila ataonay moyen misy aminay. Ary za tsy mavozo volaniko aminareo zay, miditra agnatin'ny goja zay za tsy mavozo. Anareo koa tia gnano, allo leva bie, allo mandeha koa magnano. Tout simplement, fa kazazalozigna olo, tu vois? Azo ba tsy mahay liberté d'expression zay?
en tant que maramila za tsy me liberté d'expression zay volagna aminareo raha koa tsy vitanareo ambla olo mavita anareo to nazo raha vatomanga pendant des années tu vois niana ataonareo fa daya raha vatomanga 2 non izy tsy mikasiky lavani zegny fotony ato fa mankaratsy izy mivolagna fa dalia misoma koa lavani atamatavy en personne daya tsy mitosy lavani tu vois ambila zegny ano anareo koa tsy mavita mavoza anareo mivolagna allo fo mipidiana farao anareo miamby ny Andry Rajoelina havy ambila anareo colonel Mikael mitondra firenenatsika ary izy matoa izy magnano izy maramila izy tsy politicien izy mbola tsaratsara ny politicien azafady izy mbola tsaratsara ny politicien marary fo nareo fotiny tsy politiky mampidiky vola agnatin'ny posinazy fo io fa politiky ny maramila tetanjazagna voalohany maramila zegny anareo mivolagna fa tsy mikoragna colonel Mikael misy stratégie izy ambila anareo stratégie nazy tout ce qu'on veut c'est Madagascar dans 2 ans aye Madagascar dans 2 ans yo atsika mavita za voalohany mivolagna koa mon colonel anao tsisy raha vitanao azonareo zegny mais pour l'instant nanino amezanareo la chance Ravalmanina mitondra amezanareo la chance Ravatomanga pendant 16 ans amezanareo la chance hier amezanareo que colonel Mikael tsy amezanareo la chance amblazy mitondra justement Thierry il croit que tout est fait comme ça pendant 16 ans il rouvre encore amnareo zegny nampinan'Andry Rajoelina raha tsy hoaniny jusqu'à empoisonnement des empoisonnements tu vois midika raha jiaby zay ny anty colonel ino raha ratsy nataony colonel azafady aminareo juste nambelany io orange ne izy koa colonel Mikael mivolagna anareo jiaby izy io magnaraka raha volaniko orange jiaby volagninareo tsy mety mahitsy miaraka colonel Mikael jo orange niaraka tamin'ny Andry Rajoelina zavanareo mankaratsy colonel Mikael izy ivelany izy tsara nangataka démission nazy anareo amizay koa mivolagna amin'ny colonel Mikael na itsy na la France nampidirinao nambelanao izy mitondra Andry Rajoelina volaniko aminareo Andry Rajoelina raha zay fa nivolaniko maraindraigny Andry Rajoelina mbola président jusqu'à izy nandeha normalement il faut attendre 48 heures tsy haiko mais izy natoa la France nidiky to parce que Andry Rajoelina en tant que président mbola navita nagnamia autorisation izy karaha nataony Andry Rajoelina nagnadoso les prisonniers politiques monsieur le maire Jean-Luc Diavoljara Paul le commandant de la gendarmerie nadoso nigny fotony mbola président izy teo zay mika maro tsy hainareo tu vois resaka surtout zegny io amizay nadoso tsy maintsy apediky nigny tu vois après amizay misy contrat tsy hainareo zegny maramila vazaha zegny tsy midiky bôdry karaha io fo zay tsisy visa zay midiky non natoa rô nidiky to misy possible misy ministre tsy mahay fotiny tsy partinazy anontanianareo DG PMF karakory mba nisy bateau nidiky ao karakory avion français nivole nos espaces aériens tsy nivole rô ils ont demandé l'autorisation tanareo zay mandeha en Afghanistan mangala autorisation am visa amin'ny ambassade Afghanistan tanareo zay mandeha Côte d'Ivoire mangala autorisation karaha zegny koa mandeha Sénégal mangala visa anontania maramila izy koa misy raha tsy hainareo anontania olo maramila anareo zay volagna za 100% la France aloha non la France izy koa za volagna zegny c'est donnant za zio fa tsy mila za en plus za mavita mivolagna fotiny nagnino za servi la France pendant 22 ans ireo mpanao politique aby io reo tsy servi la France reo nangalatra la France pendant mandanjo azonareo zegny je suis allé envoyé par Sarkozy envoyé par Macron et envoyé par tout azonareo zegny nataoko asanaka Chirac nandefa za nataoko asanaka donc la France me doit donc aleko raha mon Dieu avec la France ary za tsy nangalatra volaniko zegny za tsy nangalatra j'ai risqué ma vie ny antike Madagascar
marary ke raha nataoko tamin'ny tanàna hafa igny vitako ke Madagasikara marary za tsy agnano azafady aminareo agnano tsara be kenja tsao olo mivolagna mety alefako aminareo MP za niala asanaka lettre de démission mety alefako aminareo koa tsao mivolagna fa zay mavandy izy koa anao fa chef d'équipe agnatin'ny raha surtout technique surtout incendie zay io misy namatsika tsy possible mikarama 2300 € zegny volagna anareo boka zatra simiky zay koa tsy simikara zay tsy simikara natoa anareo simikara io dikan'zegny anareo tsy vous avez pas évolué dans votre métier anareo niany zegny exemple anareo igny mpamafalalagna zegny any mpamafalalagna fo zay tsy zara hafa eky azonareo zegny za ty firme niedaka za plombier za électricien za sécurité incendie ino koa raha tadiavinareo l'armée zegny y a 400 métiers volagna mavita magnano la cuisine anao coiffeur anao azonareo zegny raha jiaby zay nataoko tamin'ny Maramila zay c'est pas parce que anareo tsy réussir ke gasy jiaby volagninareo fa tsy réussir misy gasy docteur misy gasy vitany gasy tu vois anareo tsisy métier nareo anareo mizaha olo fo anareo tsy miévoluer dans la vie il faut évoluer volagno zegny c'est pas parce que niana amare métier ty tsy tiako za non za magnano tous les métiers même mamafalalagna ataoko même manasaka abony mbola ataoko fo za tsy mijery fotony tagnatin'ny Maramila anao magnano TG toilette zegny brossenao miaraka amin'ny brosse à dents so koa koa mifamatsa boka aemba Maramila français ke anao ibrosy toilette agnatin'ny TG non matao zegny azonareo coton tige tanareo prise igny électrique igny mila savegna ho raha jiaby zegny ataonay donc zegny amizay zay en tant que Maramila zay tsy mavozo zay asa midiko io zay fa misy expérience zay anareo tsisy expérience zay tu vois donc si vous voulez faire aider Madagascar venez ouvert koa ne misy koa ny billet d'avion ouvert ary io tsy samy tombotsoa zay volagno tombotsoanaka magnampolo za tsy mijery zay za koa mivivre bien je vis bien anareo volagna non c'est pas une question de poera c'est une question de fierté d'avoir accompli anandeha la guerre tsy maty antegna fierté nakagny en tant que gasy zao madiniky en tant que zanaka Diego nidika Maramila français navita 22 ans zavanareo misy olo za tsy teraka tamatavlako aminareo zegny za mandeha milalabe olo jiaby mikaiky za non Joakim Sartara karaha io misy consulat ny honoraire ny Portugal mikaiky za jiaby c'est une fierté za tokony fier anareo zanaka Diego navita raha karaha zegny zanaka Diego nandeha jusqu'à tamatava zanaka Diego zegny miprésente Diego ne za miprésente Diego jiaby soyez fier hitanareo sy koa raha vatomanga mangala voana n'olo mamonomono olo ireo jiaby fier izy koa raha valimana mandeha mangala monopoliser entreprise olo atsika jiaby ka lakoty igny ireo fier niana anareo tsy fierté mahita Kovalidaya magnampy namatsika tsy fierté nareo zay tsy fierté nareo zay mahita karany magnampy namatsika tsoboka tsy anareo maro karany magnampy ato zegny tsy volagninareo raha ratsy ataony karany zay volagninareo fotony agnatindohan'ny sasany boka karany jiaby tsy manjary magnano zay ary fierté tsika boka Diego raha ataoko karaha miprésenter olony Diego exactement tu vois mais nous on l'aime ces gens-là hitatsika misy changement azafady aminareo azovy nivolagna budget provincial apetsikatsika zo fa meloko edro edy non apetsika budget provincial ino amizay zay délaissé hazala zay délaissé tio ka tsy hitanareo ke nianty anareo volagna fa nareo délaissé juste parce que izy volagna apetsako décentralisation effective budget provincial zegny anareo fa meloko aminazy
Tianareo zay anareo fo mihina, le vahoaka sasany tsy mihina. Kaza jalousie anamagna na vita. Pousser izy. Zay le problème tsika volanko zegny. Tanareo Adjo, Hery, Ravalmana, Ratsirahona, ireo fankatia. Même zio mavita reo magnano alliance miaraka amin'Andry Rajoely. Magnano alliance reo. Atsika ndraiky, edy fa io orange taloha, zay tsy mila iny, zay tsy mila iny. Non, c'est fini ça. Mais il faut changer cette mentalité. Mila changer la mentalité. On va pas réussir comme ça, blanc comme naro. On va pas réussir. Tout le monopoliser ndora diaby. Atsika nani misy colonel Michael ke. Atsika ko mbola mankaratsy. Zavanaro ro diaby fa nivadiky. Zavanaro ro mivady ko. Tu vois? Maromaro olona ngasary tsy tia Andry Rajoely teo igny ny volo colonel Michael tsy voafidy, colonel Michael la vie de famille colonel Michael mila idirandro. Nanitsy angaty antanenaro iro Antananarivo tsy merina volanko ro Antananarivo manana V8 manana Ferrari manana Grand Hôtel otriny karamandro par mois. Nanitsy antanenaro karakôry nazahoanaro vola io. Fa daya mila mvolo karakôry mba nazahoanao vola. Boeing magnaboaka secret nazy, Coca-Cola magnaboaka secret nazy. C'est ce qu'on appelle secret professionnel. Tsambarako aminao karakôry nazahoako vola. Alainao amizay asanaka. Non, ambila antanenaro koa olo jiaby tsy hitanareo mba tsy hitanareo antreniko ba comment ça se fait que ministre de l'Intérieur a brûlé. Posez-vous la question. Mis dossier maluto, il faut éliminer. Faut-il iroyo anda isava tika tamra nalut natotrika diab tam fitondragna rang faela io. Mila brûler ga dossier diabo, jusqu'au djenga tika diab mat. Ni brûler, tout simplement. Comme par hasard, le samedi, 10 minutes après, journaliste, tu es extincteur, tu seras diable, normal, c'est comme Bobby, tant que Dieu m'a donné la bouche, à moins que tu es fort pour venir me fermer ma bouche, mais je pense que tu n'es pas assez fort pour ça. Je pense que tu es juste assez fort derrière ton compte fuck là, mais si tu veux, mais je t'attends quand tu veux, où tu veux. Moi, maman m'a toujours dit ne refuse jamais une bagarre. Ne refuse jamais une bagarre. Par contre, si juste derrière l'écran, là, tu me dis, oui, des fois, il faut se taire. Toi, en premier. Après, moi, je force personne, là. Mandemisa vidéo, naka. Il n'est pas content, il s'en va. Il n'est pas content. Atika gas, boka titia, vlang ramaring. Mangamban banze. Ramaring titien gas. Kazamilisitrika agnatin'ny compte fake. Comme par hasard anao io boka ia. Comme par hasard za mizaha profilinao anao boka ia. Tsy tianareo zegny zay mandroso. Ne tianareo ne tsy tianareo zay io fo. Ne tianareo ne tsy tianareo zay io fo. Marary fo nareo. Izy koa tsy faly. Je t'aide karakory faire un nœud coulant. Comme ça, tu te pends. Mais tu connais ça? Mamoun tenga direct. Mais ça fier. Namande fou, ça me voule nga fou. Non, quand tu t'es tending ça. Mais là, vidéo naka, tout simplement. C'est simple. Là, il y a plus de 4 personnes mises à isio. Mangano commentaires positifs. Mais nous, on est fiers de colonel Michael. Nous, on est fiers de Koufali Daya. Mararam Naro, Koufali Daya. On est fiers. Il a donné avec tous les gens de Tamatavi. Chiboka Tamatavi, il a donné. Ravatmanga nanga mia ulkarazay. Nanga nasa social. Piasanaz na pigan 20 litres de gasoil. Daya, il aide des handicapés, l'hôpital. Ravatmanga, ni monopoliser l'hôpital. Mbola vangone pep quoi ou anti-dai famarari, mbola vangone quoi gonfleni facturisation anatine l'hôpital. Mais tam narose
zegny anareo zegny mavita magnambela team mandrasa vary ty pancarte ny team Ravalomanina magnano eto Atamatave. Ke zay koa magnaboaka pancarte ny Daya, tsy mety igny. Ino ma tsy mety izy? La France volagna zay nagnamia vola. Aboaka la France fa zay nagnamia vola. Union Européenne magnaboaka zay nagnamia vola. Maurice magnaboaka zay nagnamia vola. Ke Daya tsy mavita magnamia, mivolagna fa Daya nagnamia fagnampiagna. Juste parce que agnatin'ny lohanareo fa Daya corrompu, Daya magnaraha zay. Non. Même si c'était agnatin'ny lohanareo baka zay. Adala mba zay ke. Izy magnamia ke zay mivolagna zay tsy angala vola. Adala. Mais za tsy fen'ny Daya. Tsoboka sasanao mivolagna mahazo tombotsoa. Oui, billet naka. Je suis fier. Billet gratuit. Ça va tu si je veux boire de gold, moi je peux boire de gold tranquillement. Anareo zay tsy angala. Lefa ke. Mais c'est fou. Ça miala sanaka. Ça me dirait. Vacances payées, vacances frais, tout frais payé. Zegny izy. Fa za même za ty koa tsy paye. Za nisy vol, za mandeha voyage. Nareo ka mivolagna anao ke mahazo asa ke anao, za fa nipetraka ta Diego, za nisy bara volaniko zay. Za nisy bara. Vita io, tsy mandeha, allô, za mipody la réunion. Izy koa zio, tsy tiako asanaka, za miala tout simplement. Maro asanaka. J'ai tout ce qu'il faut faire. Mais anareo tandrignesa ao fo. Pitsa place nareo, raha tsy vitanareo, kaza jalousie namagna réussira. Kaza magna jalousie namagna réussira. Zegny fo. Anareo koa mavita. Iangaviako anareo jiaby. Tiako ny anareo jiaby diaspora io avy eto a Madagasikara. Atsika fandeha tagnana, atsika magnampy namatsika. Misy koa ny sasany, tsy possible, fôtony reo sy mikara. Soaro mahazo aide sociale. Zay tsy zatra amin'ny aide sociale. Zay tsy zatra amin'ny aide sociale. Donc, zay miasa. Zay tsy mahazo aide sociale. Zay tsy mahazo lakafo zegny. Zay tsy mahazo aide au logement zegny. Parce que on est fier. Zegny amizay volan, za magnefa imponaka, la France me doit. Je prends. Anareo zatra miambigny tous les 5 du mois, io mavita midiaka la bière. Zay tsy zegny. Izy mikadalera, Daya misy lavani, Daya tsy miasa lavani. Tanareo mankaratsy izy danareo edy ratsy anareo. Za ka tout de suite, anao zay tompy lavani, zala mon frère, olo ankaratsy za fo zegny. Même certains ministres mankaratsy fitondragnany. Même certains politiciens mankaratsy Mikael comme ça, Mikael tombe. Anareo zegny mavita mivolagna fa dada tsara, Ravalomanina navita be ke zay ndraiky tsy mavita mivolagna fa zay mipréfère colonel Mikael zay mipréfère Zafalbert zay mipréfère, non, zay tsy mavita mivolagna zay. Izy koa zay mivolagna zegny, ça veut dire zay tribalisme, zay haine raciale. Zay mikaninareo fa anareo ndraiky mitondra firenena en tant que centralisme io, anareo tsara zegny. Anareo tsy magnavakavaka. Anareo le tsara. Tsy tianareo zay namanareo, namatsika agny a Tuléar, agny amin'ny Diego, agny a Nosy-Be, mivoatra karaha Tananarivo. Tianareo zay ireo avy agny, après olo avy baka Tananarivo ao, ireo koa miasa. Ireo miasa. Ireo tsy magnano 4 ireo miasa. Atsika mivolagna fa Madagasikara io nitsika jiaby. Tena gn'ino ba? Izy koa nitsika jiaby. Izy koa nao magnamia bonbon ra ameza koa jao. Simple ane zegny. Io tsisy fiadifagna ane. Ty mangozoozo karakô. Volagna zay raciste. Ambilafo zay ataonareo raciste. Sérieusement. Ambilatona zay ty tsy magnavakavaka, zay tsy magnavakavaka. Olo eto, olo baka Diego, olo baka Tuléar, olo baka
diaby io zay tsy mivolagna fa azovagna ranao anao tsy mahazo non namezagna olo ino marasiste zegny aminay raha tadiavinay fo hazala porny tabatavy nagnino anareo micommande zay tomobile mandeha atseny kiza any Antananarivo io amizay zay milomay Antananarivo mivanga izy any normal zegny aminareo anareo olombelogno zay mila passeport zay mila milomay any mety zegny aminareo aloha inversetsika boka inversetsika izy anareo mila passeport que ce soit où quelle origine on s'en fout anareo mila passeport aloha mandeha Diego anareo mangala passeport ataotsika agny boka soit lefatsika tuliara mety aminareo zegny donc zay miady zegny zegny zay raciste magnavakavaka tiampidika poko zay mety aminareo fa zay zala iady tegna iady zay izy io décentralisation fa apetraka effectif mon colonel ho avy amizay koa le état fédéral ambila mandeha moramora fo ary colonel Michael mandeha moramora tegna mandeha moramora izy ary mavita anareo boka tsy mizaha géopolitique anareo tsy mizaha géopolitique za tsy mivolagna Russie race non za tsy tia la Russie za fa mivolagna aminareo za tsy nakapaka volako marigny ndeha tianareo ndeha tsy tianareo panafricanisme io non c'est pas pareil atsika Madagascar kaza micomparegna amin'ny Traoré zavanareo nizanareo zio resaka la guerre en Ukraine l'Ukraine a gagné 221 mètres carrés qui a été nazon la Russie tio nampodiny ino raha nataony nivolagny Elon Musk za fa tsy mila eka anareo mampiasa telegram za tsy mila eka anareo mampiasa satellite naka détourner raha Russie boka tio neloko américain io baka namany Donald Trump mon ami tu es mon ami allez annule ni annule ndro zio drone russe tsy mandeha telegram tsy mandeha russe zay nevanao mizahava mandinia azovy mety ragno azovy tsy mety ragno anareo mandiana zio anareo exemple agnontany anareo au Centrafrique karakory la Russie tsisy olo tiao mararo la Russie ok agnamia mi8 aleva agnamia armement aleva azonareo mais izy koa anareo mangala tanjignesinareo tsara ino raha tadiavin'ny la France ino raha tadiavin'ny la Russie ino raha tadiavin'ny la Chine zay ne volant il faut pas que ça vous tombe dessus zay volant il faut revoir les accords atsika ne misy accord de défense miaraka amin'ny la France exemple la mer io atanao ranomasinitsika io atsika tsisy bateau azovy kaetsika il protège ranomasinitsika la réunion avion koa nanareo iro io volant bateau français il est là zany koa raha agnaty amindreo anareo nazy autorisation bien sûr que anareo je sais qu'ils avaient l'autorisation anao va tsisy raha manjary raha nandesiny la France hita agnatin'ny kaza mais azalahy zegny edy volaniko aminareo aleva renseignement tsara kaza mandeha mitondra olo exemple fa bateau io mitondra des tonnes et des tonnes de nourriture de vivres des trucs raha jiaby zay marqué indra mboarindreo la France navy juste mitondra avion ni raha hely nandesindreo non les gars c'est ça c'est ce qu'on appelle la guerre de communication atsika zio la guerre de communication zay problème tsika zio la guerre de communication marché fa mihidiky ho avy izy io mais sakanany reo ambadiko entreprise ray agno izy ty mila mandeha tsy mipasy ty heureusement tsika misy olo agnato misy olo tsika agnato raha zegny volagniny izy miaraka aminay eto izy miaraka aminay eto volagniny io misy ro volagna anao mezana milliard tant de argent ameza marché ty izy koa fagnarina volagniny ngiahy za tsy mety andeha changer ndreo izy io
c'est un de ceux que Ulbaka Diego izy, Ulbaka Diego izy, miasa ao izy. Non, ça c'est magnano la sieste, les autres fait chimange, qu'il y a une la sieste. Les ramatang, je me reposerai quand je serai mort. Tiens, na romazin, les ramatang, non me repose, tsara, tisulu, et ton Facebook ande yatakano. Donc, je profite de maximum de la vie que j'ai. Zingzama vous mange des fois. Zingzama vous mange, non, je dors pas moi. Voilà. Papa, mais oui, papa, yana non, mon frère. Fatika fou, atika tu m'avuzro, zene blanco, atika tu m'avuzro. Ti sulu, non, ne compare pas. Zati vunga zapangarivo, regarde, zava valise non, a farao, in ranatono, yotka ma vita mkuranga. In ranatono, in pakeno nandisno, lechano en France jusqu'à Jyoti. Zahava pakeno in ranandis babieno tangate zachi vulnanaro tissun mae non vlanco liberté d'expression zeni vlanga ramari fa kaza mi invente hebne naro vulnaza misun vulna kaza rara yenga vlanga ndia non amaza crédit biz valieko fu iz valieko iz adjekni zama malize zako chi mamalize ça veut dire za chi adjek iz Valieko izy magasari volna aminaka article 10 tianao dika le droit de l'homme izy mamaky ninaka fa volako direct ninaka fa volako liberté d'expression ça ne veut pas dire diffamation désinformation tsotieny boka zay anao mavita mivolagna olo mety fa kaza magnano diffamation kaza magnano désinformation Vlang marinisti bon kayeno uli marino ya ok karakona inna vieno ano kotiende eto comment ça ande Madagascar mais dans nos que ça karakon fombandana impossible nos yeux tourner comme nous ti ande ti ngam pisti karakon moyen metam ketskais ma pa non milami acd ti chava ti no kende ande gakatu ande disco non miasa Zenizi, de toute façon, j'ai pas peur. Vulganaroti, oh là là, ça m'empêche rien de tout ça. Ça m'empêche pas de voir une bonne gold bien fraîche. Franchement, ça m'empêche pas. Tu vois. Manyangaza farafo. De toute façon, naroti mavita manyangaza. Ravita ku, zati vulgamna tivita naro izi, parce que anaroti a essayé. Le jour anaro, mi essayé, mi lume, Dunkerque à Fréjus, soit mangan diagonale de fou vite fura diable soit mangan ultra terrestre zeng t-shirt nakaza yo tsika mavita mukuranga isko na romba la mvulna zé non à 51 ans anaro mavita ravita ko ya possible atsika mavita mukuranga possible vita naro fachi mbola chita faut dire l'armée c'est une bonne école. Qui est quoi banaro diable de l'armée. L'armée m'ampiantano droit. M'ampiantano madiu. M'ampiantano chimangavakavka asa. M'ampiantano honnête. M'ampiantano rachivitanoi à ton l'armée tous les moyens ils vitano. Ça te ouvre vita qui du lume jusqu'à ti. Ça joue exemple Diego jusqu'à Atanarive zama vita lume. Mais sposi tu dois direct. Faut que l'armée te pousse mandé dans le désert. Or que zacha na italané zan petka ta Madagascar. Zanav en France, zana le fando à Modane moins 37 degrés. Ça m'a petit vite à brasser. Vite à fou. En fait, l'armée va te pousser dans le au coin. Ah non, vous n'avez vite à pousser. Or que vite à non. L'armée t'apprend même à boire. Tu vois? L'armée t'apprend à te battre après. Fini ça. Ah non, mandé au foyer. Migiaka café, non? Miarka namano. Or que narufa ni adio. Zera tchetka gassi.
tsy atsika zegny amizay avlan fa vita politique nanjy radio igny fa enterretsika igny zo mila stratégie karakory stratégie tadiavitsika olona orange izy ty on s'en fout olona orange izy raha tadiavitsika amizay izy ty orange apahitsetsika izy mivadiky comment dire ça mivadiky gold azonareo zay miaraka mandeha amitsika amizay izy izy tsy mety mahitsy miaraka amitsika c'est pas traître non on s'en fout de ça tanao andro radio tsy miady amin'ny hery tsy miady amin'ny ravalimana izy io fa tsy miady amin'ny andro radio ireo dia fanjetagna allo mediva nareo diviser nareo igny pareil azova olo adiego mety ribribiagna avadivadiky io izy avy amin'ny 67 agny jusqu'à izy maty agny io izy ataotsika karaha zay ka iendreo igny anao tsy tia andreo igny avianao amezanay vola anao afide vavanao avy amizay anao protégenay eto amin'ny 67 mandeha agny Papa Soulé mandeha agny le sasany fa tsy regny ro jiaby zio exemple za fa no jojoby Tatanarivo za contre jojoby olo boka aminay Tadiego agny même izy niaraka tamin'andro radio za ndraiky contre jojoby jamais de la vie il faut pas mélanger la politique et resaka la vitrika karaha io il faut pas mélanger ça zegny madiso atsika zegny tegna madiso atsika ary anareo koa tia hitan'olo volagno zay mivolagna raha marigny natoa za zio eto Atamatave olo mahay za volagno zay parce que za mivolagna raha marigny tsy tianareo boka zo anareo zatra afody vava fide vavanao vola za zio masaka mare mivolagna amin'ny colonel Michael raha ataonao tsy manjary mon colonel ino raha ndevolagna colonel Michael afide vavanao fa anao namezako vola tsy possible za namezanao vola mon colonel azonareo le sasany ndraiky ireo tsy masaky miaraka ofo mavozo fotony zay fa nina volan'olo ty tsy possible eky zay amadiky izy azonareo tsara mamadiky zegny ka tsy azonareo le stratégie zegny tiavako stratégie ny colonel Michael tsy tianareo io za nikoragna taminazy Joachim Blaine ambesa atsika maramila on va sur le terrain on va comprendre sur le terrain fa ino raha nataony za cyclone avy za havy volagny nalohany cyclone potiky cyclone nandeha direct afany avertisseny général Piculas maintenant à toi de réagir même navy général Piculas niaraka maramila nagnadosodosy raha c'est pas tout fait encore nagnadosodosy raha milala be jiaby au moins circulation de voiture tanareo zegny azov président nagnanakaraha zegny fa avy cyclone dans 2 jours izy fa eto miza cyclone tsisy fanagnampihagna ty kovety ty varakapoka raiky ty varakapoka on s'en fout de vary mais la lumière abois misy groupe avy eo misy raha mandeha ato zay sur le terrain on peut dire zay mavita mivolagna aminareo zegny raha atao ato zegny raha vita ato zegny nay misy détournement ny fokotany fa zegny amin'ny réseaux sociaux zio fa maro zio mandinika alohany magnano raha Rodia fa averti attention eto zay fa misy liste raha jiaby transparent volanko anareo niasa ok nanao mahazo misy matevava ry tsy mavita mihetsiky izay allo tsika mandeha agny mikoragna matevava aby io matoela aby io bon mama ty tsy be izy ty fa ty hely fo au moins mavita mandinika anao mare fa zegny fo on n'a pas 0 milliardaire en zéni. Mais nous, on a un cœur. Franchement, d'aider nos prochains. Zeng Mathieu Madagascar, tu mandefa la famille naza ngat nepad. Zeng vlang tu etcheng tika, remandin tika matue izimpet kam tika yo. Exemple, am dadku, mamako jusqu'à ici, nika yeni les ancêtres, ils tonnent en nipet katam mamakto, jusqu'à ici dos. Faut natika tsy magnano zegny agny furo le viety izy raha mafahiny zany opidira ipadagny izy azonareo iny tsy toetsaignytsika igny zegny amizay malagasy il faut pas comparer atsika misy razagna atsika misy coutume-tsika il faut le suivre ce coutume c'est pour ça je vous dis atika fa karaha io donc mila magnano karaha io atsika jusqu'en farany mila fampagnampy atsika tanao ino raha tiako eto
Madagascar, exemple, za zao misy la famille, même za tsy agnamero raha, za koa fa havy, atsio même ambanivolo mamono akoro, orka akoy, fa ela ny tarimindreo akoy, vangondreo boisson, anao io manjeo, toetsaintsika karaha io, même anao zio à la réunion, anao mahita olo karaha io, anao andeha mibara, anao magnano bonjour olo iny tsy hainao, bonjour, en France anao magnano bonjour, anao zavan'olo aby, azomba ty. C'est comme ça les coutumes, quel que soit Madagascar, dans l'océan Indien, il faut coutume tika, il faut le garder. Mbola maty karakory hoavy zo, mbola magnamboatra azala tamatavy mbola sahirigna ato, tanao tsika tsy mila tsy fitiavan-tegna koa kazala, tamatavy mbola sahirigna ato, zavanareo groupe olo jiaby aty zava, même l'hôtel donc aminareo tsy regnareo groupe n'olo io zava, même hôtel jiaby groupe jiaby zava io, zavanareo io zava téléphone naka michargé amin'ny tu vois, zava hôtel jiaby robaroboka tôly jiaby, hôtel Marmaventy zava io, wala tsy bio raha jiaby rongona, ka apocalypse vlango, il faut être sur place pour croire. Za toi tu me croire vlango tsy possible, il faut être sur place. Canal jiaby rano tsy mandeha dobotsy maloto, tu vois, avy amizay maladie zegny moustique avy, maladie avy, zegny raha tokony agny ny voalohany, zegny raha tokony agny ny voalohany. Zegny zay, merci aminareo, za koa matoka anareo, de toute façon vidéo nakany n'olo jiaby zegny tsy d'accord, c'est pas un problème, de toute façon za tsy me demande amin'olo jiaby d'accord avec moi, et aujourd'hui za koa eto misy antony, mais le problème nareo amin'ny vidéo zegny tsy magnambanimbany olo, tsy magnasasa olo, io amizay non, olo anao koa droit, hitan'olo fo anao koa droit, vita Orange vlango zegny, allô, il faut savoir tourner la page comme on dit, on va tourner la page, iro Orange aby fa tsy m'existe, ro mankadalatsika io, zava raha ataon'andro radio ino dieny, ro amizay mankadalatsika ro sarin'andro radio février 2025 igny, igny naboakandreo en 2026 février, izy niaraka tamin'ny président comorien, c'est ce qu'on appelle la guerre de communication vlango aminareo. Sambolo mivona mankaraty nazy, ty mankatsara nazy, justement, zay vlango, c'est une bonne guerre. Mais dites-nous les vrais. Anareo mivona, zay koa mavita magnano désinformation. Izy koa ndraiky amin'igny, zazalahy, za tsy mivona anareo maresy za fa, za olo transmetteur vlango zay. J'étais dans la communication dans l'armée. Guerre de désinformation, Poutine utilise, Trump utilise, ça a existé depuis la nuit des temps. Zavanaro, l'art de la guerre du japonais, là, Zavanaro Tchara. Là, vous allez comprendre, la guerre de communication, tis communication, non, tis ramandé. Tanaro, tis communication, Orange Money, tu mandé. Aznaro, tis communication, anno tu m'avita, mangami ordre. Zeng, izy koa tranché tu mandeha am l'armée, l'arme qui réunit les hommes, on dit, tu vois. Il n'y a pas de transmetteur, zeng mangan transmetteur bio, les graphistes et tout ça, mila sélectionner. Ti mavita va tu mavita, il faut ta l'oreille, on mangan graphiste, mangan informatique, radjabzi, internet, ça vient de l'armée. Ils attendent Citel, ça vient de l'armée, tout ça. Rita, téléphone, tanoro téléphone, c'est le Rita, ça vient de l'armée. Zing vlank l'école maramila you, tis tsara new. Anga vieux zankanaro diab ampidirnaro ngati maramila. J'aimerais même à ti vlank zing, le colonel Michael doit faire l'armée obligatoire. Dis-moi, Ro. Non, izy koa maramila teo jiaby fa nadio tanana jiaby io ilaigna maramila allo, tu vois, au lieu que reo mireste à la caserne, soit aminakaty soit magnano allo mandeha tamatava alefa camion jiaby io vlanko aminareo en espace de quelques jours razagna io madio tanana jiaby io amizay mahay discipline vahoaka malagasy,
izy ty makaraty maramila zay mandeha mahitsy jiaby. Le problème aty olo jiaby zay magnano zay raha ketone, tu vois. Aboa io maramila. Zay ty maramila izy koa nisy cyclone zay voalohany RSMA ta la réunion, RSMA nandeha nagnadio tanàna. C'est comme ça. Maramila zegny atiavako général Péculas, c'est volaigny général Péculas, l'armée maintenant volaigny tsy angigny eky. Idika agnatin'ny développement. Izy koa mankadala anareo, zay tsy, on n'a plus la grande muette, ça n'existe plus volaigny. Zegny atiavako général Péculas quoi. Ah, il doit, pas toujours bien habillé, toujours carré dans sa tenue, mais franchement, ça, Théo, franchement, le général Péculas, il donne l'exemple, et ça donne la fierté, franchement, je suis fier de ce général-là. Ya Zabado, tu m'as dit que Zakun Bade, tu m'as dit ça m'a pas empêché de réussir. Tu vois? Si sur mangefa m'amène fils de ranaka ce que tu as fait. Si sur mangefa facture ranaka ce que tu as fait. Zingate atiavo abadouanganaka. Abadouanganaka atiavanulza. Voilà. Zingné. Abadouanganaka. Anondeki, anotibadouaneki, tu arrives pas. Tu n'arrives pas. Tu vois? J'ai des problèmes. Tu me, un homme la mienne amené, si t'es en France, un homme la mienne karakoré, kaza au klakafti, karakoré jusqu'à fin du mois, karakoré, non, ça, tu me comptes la fin du mois? Non, je compte pas la fin du mois. Eh oui. Voilà. Nino tsara, parce que n'ino tu un argument. C'est trop facile de dire argument non, zéro, argument tchèque. Ah non, le B au lida. Hein? Ah non, le B. À toi, Vabaka. Merci. Est-ce que tu as fait un quoi? Non, mais il a valé un fourreau, Baka. Il a valé un fourreau. Ah? Rome, il a valé un fourreau. Bon, Zénizé, merci Amnaro, Nitangeni. Pour même Anaro contre, merci Amnaro. Au moins, Naro n'ampitki. Anaro. Vous êtes intéressé parce que Naro me reste yo. Vous êtes intéressé. Est-ce qu'on fait ça? Zaza la miale. Est-ce qu'on y a vidéo la ulti? Ah, tu m'as donné la casa familiale. Nato Naro me reste yo. Dikaze ça va. C'est un argument que n'attendons. Tu vois? Si tu restes là et à m'écouter, mais il faut pas perdre le temps d'écouter les gens. Si c'est argument easy, argument check, pourquoi tu continues à l'écouter? Hein? Bien là. Tu vois? Maintenant, yo, dégagez, non. Ok, bon. Bisous à tous et merci, Amnaro.